Den konekshon ku selebrashon pa otro siman 13 di mart 2025, World Kidney Day, Fundashon Kidneys 297 tambe tin su aktividat di kaminata na e Bushiri Walk and Run. Anto den kuadro pa esaki, den konekshon di esaki, nos tambe ta otorgá e bib number 1 na un koredó ku un hóben, Mason Koch, ku ta partisipando basta aña i nos tambe esaki hopi importante pa e por keda motivá e muchanan pa hasi un aktividat físiko. Pa e Fundashon Kidneys 297 ta para pensa aki pa keda konsientisá, tene bo riñon saludabel i esei ta impliká bebe bo awa, hasi un aktividat físiko i semper tene kuenta kon bo ta alimentá bo mes. E kareda lo sali 6 or di mainta, nos ke pa tur hende ta na ora, mayoria ku a partisipá kaba i e nobonan sa, e ligging ta hopi zuiver, ta na Bushiri Karting. E aña aki nos a bai den grandi, nos ta hopi gradesido na promé lugá na Señor i a la bes na tur nos sponsor ku nos por a haña 500 partisipante.